Yes. Noma sekungeke kuze kufane nqamashi nalokuya kodwa nje ke lokusalako we are still together lapha kulena platform. Lana sifunda incwadi ya Joshua. Kumbe umuntu soto summarize because bese kuyonakala lokuningi lapha ya. Joshua usinika the setting la khona uNkulunkulu enda umsebenzi ngebantu bakhe baka Israel kwekuthi uNkulunkulu nakathi bitela abantu bakhe abahola ngendlela leke bahola ngayo noma ahamba nayo nabo labantu bakhe lababitile ngoba bitela enkonzweni yakhe kunetinto thiteni leNkulunkulu lebeka vele atibhekile noma lekati shoko lapha ekukhulumeni na Moses na Joshua uqale uyasho uNkulunkulu uthi Moses inceku yami seyifile and kuloku kunengumbe lokunye lokulanga emuva kwekusho ukuthi lesive lesikade sihola Moses lo Joshua sive lesaya eGibhithe sisuka lapha na kuAbrahama siya kuIsaka sesigcina sesikuJakobe lekagcina abitwa noma uNkulunkulu ashintsha igama lakhe ukuthi ligama lakhe nyalo ukuthi akuba Israel lelisho ukuthi ngilobusiswe noma ngilobuswa nguNkulunkulu leli gama lelithi Israel lisho lobusiswe noma lobuswa nguNkulunkulu ngalamanye emagama so ke uNkulunkulu ke ubaya labantu bakhe lapha ya nabafika kweqala bafika njengetivakashi njengemaguest uyabona uma ngabe ufike lezivakashi lilanga leqala uyasihlabela inkukhu uvuke lokho uyawusendele manje egeza wesendele ini kodwa uma bezivakashi sesihlele emalanga eqa ku3 kuya ngale sekubitathi lokunye sivuke naso sibambabambe kwaphela liviki nenyanga sengiwala khaya sekufuna naye asebenze njengalabanye balapha ekhaya angasathi thathi njengezivakashi kodwa na ke kuhambe ngalokho awusiwa la khaya phela wena usivakashi nje so sihlali lapha ekhaya ude ingadi yala khaya ugcina ke so usebenza njengesigcila so ke baka Israel bagcina sebabambe lelo zinga lekungathi sebatigcila kulela live lebebakulo so uNkulunkulu ke walungiselela ukuthi baphume simbonile Moses ukuthi bakhipha kanjani laphana ku Genesis kube kuhamba kahle indodana yamtonke ethi kahle ngabe ngiyasho ukuthi chapter 12 verse 1 and 3 uNkulunkulu bekathembise lesive noma bokhokho kwekuthi uyawubapha lela live laseKenani kodwa na ke kwaze kwafika lesigaba lesi la khona sebayokhishwa soloku lelive bangakaphiwa lona kodwa na ke lelive bebathenjiswe lona ukuthi uNkulunkulu ubaphile lelive laseKenani endike kulokwethembisa kwaNkulunkulu kunetinto letivelako kwethi uNkulunkulu ubathembisa nje lelive kodwa kunento lekufuna ukuthi nabo bayende ngoba uthi lalo unyawo lwakho liyawunyathela khona lelo live noma leyo ndzawo uyawuyidla so ke ukhuluma ke na Joshua uthi qina Joshua ube nesibindi utawuhola lesive usihambise siyele masifunda incwadi ya Deuteronomy chapter 34 iyasitshela ukuthi wafa Moses kwakhalwa kwalilwa kwaba nebuhlungu ukuthi inqeku yaNkulunkulu ile Moses seyifile leyabakhipha eGibhithe banelithemba lokuthi iyawuhamba iyobafaka even lesethembiso njenge kusho kwayo kodwa na yafa lenceku ingakafiki noma ingakawuphethi lo msebenzi wonke lebekade iwukhulume ngemlomo wayo lana ke siyafunza futhi bazalwane kwekuthi
uNkulunkulu kude umholo indispensable elangeke abe replaced ebukhoneni baNkulunkulu noma ngabe lo mholi ube ngumholi wente imisebenzi lemikhulu kangakanani noma lo mholi ube ngumholi lo sigweva lesinjani kuNkulunkulu wonke umholi uba replaceable. Umsebenzi waMoses wahamba waphela kwabida ukuthi kuqale umsebenzi lomusha umsebenzi waJoshua. Moses bekumuntu wemthetho. Uma ngabe sikhuluma ngePentateuch sikhuluma ngale first five books of the Bible. Kusukela kuGenesis siyokuma kuDeuteronomy. Letincwadi leto tincwadi letikhuluma ngemthetho. Tincwadi Moses was concerned about the law. Kwekuthi kugqinwe imithetho yaNkulunkulu walanda imithetho entabeni yeSinayi kwabanjani kodwa nyalo kwase kungasadingeka imithetho la kwase kufanele ukuthi kiwe khona kwase kudingeka umuntu lo tawukulwa leka neskill sokuba lisoja noma leka netalenta lekulwa lekubamba inkemba. uNkulunkulu kulesinye isikhathi uyabafuna abantu labatongena batawukulwa even physically balungise tintfo. So Joshua was one of those people le uNkulunkulu wamqoka kwekuthi lolu tawukulwa uke walwa. Moses asesekhona walwa nema-Amalekites walwa nawo Joshua wabonakala ukuthi yindvodza ngempela lenemandla lenelikhono lephiwe ekulwa eleyilaceleni kwaMoses. Sifundile futhi ngaye laphana ku-Numbers chapter ku-Numeri chapter 11 la khona bo-Eldad naMedad sebathi baprofetha weva buhlungu kwekuthi hey ingathi abantu bafuna bathi imbangi naMoses. So Joshua was somebody who was very much in the ministry of Moses. LeNkulunkulu bekamsebenzisa kuyo Moses. So uNkulunkulu uyamkhetha ke ukhetha umuntu lonezil kwekuthi nyalo akasale atothatha buholi aqhubekele phambili. And lana sifunda ukuthi buholi akusiyo into lensha akusiyo into leqalwa nguwe yinto levele eseyiqale phambili. Lokusho ukuthi wena nawuta utohola abantu uba yidebtor noma uyakweleta kulaba labahambe phambi kwakho kwekuthi laba beke khona thatha wena ngemandla ugijimise lo luthi uya ulumikisa endaweni efanelekile uphinde ube icreditor. Ube icreditor kulabetabo kwekuthi nabo batobalela kuwe uthi hey bani wasipha naku leta nabo nathi sesiyawukweleta wekuthi sikumikise ngoba naJoshua wakweleta wekuthi abamikise abantu emveni lesethembiso leMose bekakhulumile ukuthi labantu laba uNkulunkulu ubabele live lesethembiso live lemakhanani. So ke lana siyabona ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu lokunguye longumholi kahle kahle akusithini ebaholi. Uthi ke uNkulunkulu kuJoshua qina ube nesibindi ukusho lokho emahlandla. Ngiyabona uNkulunkulu lekendlulako ku3 or 4 la uNkulunkulu atshela Joshua khona ukuthi akaqine abe nesibindi akaqine abe nesibindi. Yini uNkulunkulu aphinda phinde lokho ukuthi qina ube nesibindi kungoba Joshua wathi khanza yena ukuthi hey uyathi lo msebenzi ngathi awungifanele ingathi mina ngiwiki kunaMoses kodwa uNkulunkulu lambitile wambona ukuthi lo nguye wekuhola abantu bami abasusela abayise la ngifuna khona. Uyabona ke uma ngabe senda umsebenzi waNkulunkulu asiwendi ngemandla ethu kungako uNkulunkulu athi asiqine ngoba nguye futhi lo losiqinisako nguye futhi lo losinika lesibindi nguye losinika lelikhono lokwenza lo msebenzi. Thina ngakwethu siyesaba thina ngakwethu sibuthakathaka kodwa lo mnikati wemsebenzi uthi qina ube nesibindi angakuyali. So ke uNkulunkulu usibita ngoba atethembe yena and labanengi uNkulunkulu uyaba eliminate abakhweshise ngoba sikhathi sabo sesiphelile. Unendlela Nkosi yekuba eliminate not because sebone kakhulu noma sebatoze bone kodwa ngoba
ngathini lenzima lesekungenwa kiyo ayisengangabo ayisabalingananga wamkhweshisa Moses umuntu wemthetho sekushilo wamkhweshisa Miriam lebekade angumprofeti Miriam was a prophetess wamkhweshisa kufuneka inkembo wamkhweshisa Aaron because kwasengasadingeka ubupriest ngaleso sikhathi kodwa kwakudingeka abantu benkemba labantu awusebenzisa inkemba kuyongena kule live leli uNkulunkulu lathi kuyongena kilo lokunye lesifundzako uthi uNkulunkulu le live leniyawungena kulo linebantu labakulo noma uNkulunkulu into akuphile nawe kunenzima lokufuna ukuthi uyidlale uze ukuthi lento lophiwe yona uyithole uyibambe ibe yakho angeke ibe yakho uhleli passive nje ugoqetandla utawugcina ngokukhuluma lokho kwakethu lokho kwami laba bathatha into tethu uhleli ugoqetandla uyabona kukhona abantu ukuthi hey leti into leti delibandla leti fanele ngabe ngithi bo CEO ngithi bo bani ngabe sebenza thi utawusebenza njani ungakafunzi sikolo wanikwa wasibaleka kwetanye imitamo wala namuhla utobalisa hey ngabe ngimi nje namuhla Nkosi yami yawusala kunjalo nje tifiso takho kofakuthi so uma ngabe kuthiwa uNkulunkulu ukunike info kusho ukuthi nawe kunemsebenzi lekufuna ukuthi uwende awunikwa nje info ubese ugoqatandla uthi ke uNkulunkulu lelive ngilipha lona kodwa lenu lani yawubeka khona lunyawo lwenu khona ngalamanye amagama usho ukuthi uNkulunkulu lelive lani yawu attacker letive letihlala kule live nitiqoshe liyawube selibaleni ngoba niyabe senibeke inyawo lwenu sokusho ukuthi now you have taken full control yalendzawo kodwa nake lokho asikuboni kwenteka kule sive saka-Israyeli sikubona kwenteka enkosini Davide nasenkosini inkosi bani le ngiyamkhohlwa but nakuJeroboam Uzziya nakuJeroboam siyabona kuyenteka lokho ukuthi now they are taking authority yalendzawo laNkulunkulu abaphe yona so kuyaphinda ukuthi lesi isikhathi silwe netimo size sitawuthatha lokungekwethu utawusala selokubalisa hawo ngabe ngimi ngabe kwami ngabe kunjani sizathu awukasukumi kuphinda ukuthi uyisukumele info lokholelwa ukuthi ngeyakho uqonde ngqo kuyo so ke lana siyabona ukuthi kwakufanele baqondane netive bayokulwa nato letive letatakhile kule live laseKenani lithi lethu lelive uyabo kulesi isikhathi uNkulunkulu uphinda ukuthi siqondane nesimo sima ngeke sisibalekele ukuthi hawu ngoba uyakholwa wena ngoba unakholwa wena umfundisi sitawukuma kuphinda athi ngalesi isikhathi ushintshe hambe ubhekane nazo head on so uNkulunkulu into noma ngabe ukuphile uma ngabe uligwala angeke uze uthithole lesi isikhathi kuphinda ukuthi ulwe ngemandla akho onke iKenani kwakulive lengathi it was a physical land or a material land lekwakufanele ukuthi lihambe liyothathwa lalinetinto ke etalo njengetinto leti physical lokho ukuthi uma ngabe ngiyofuna into leti physical kufanele ngijuluke physical ngibonakale kumbe kulesi isikhathi ngisalele mihuzuko yalokujuluka kwami ngifuna into leti ngetama lapha yana kwabita ukuthi bajuluke boJoshua bayothatha lokungekwabo uthi ke uNkulunkulu yeJoshua lamavi alenqwadi angasuki kuwe noma Joshua beka umuntu wemkhonto angumuntu wesibhamu angumuntu wemqibisholo ngalamanye amagama angumuntu wempi alisoja kodwa kwakubita ukuthi liBhayibheli lingakhweshi kuJoshua incwadi yaNkulunkulu yemthetho ingakhweshi kuJoshua akusho ukuthi uma ngabe sewenda umsebenzi noma ngabe is a security work seshothwa nasefanele ignore uNkulunkulu noma ngabe umthishela noma ngabe unginela noma ungubani uNkulunkulu must be always the base ufanele ukuthi uNkulunkulu umente abe weqala etimpini losuke
ubhekene nato uthi ke uNkulunkulu lencwadi yeJoshua iyesuka emlonyeni wakho lokho ukuthi Joshua nakakhuluma akakhulume livi laNkulunkulu itolo besina Bishop Shotgun entambama in our intercessions wakhuluma Bishop Shotgun ukuthi kunetingelosi leti attractwa ukuthi wena ukhulume livi laNkulunkulu uma ukhuluma livi laNkulunkulu you are attracting the angelic being tiyeta tingelosi titawungenelela titawubambisana nawe uma ukhuluma livi laNkulunkulu likhulumele livi laNkulunkulu esimeni sakho kurelease tingelosi taloko uthi uNkulunkulu wazindla ngalo la engqondweni yakho lingaphumi lelivi laNkulunkulu wathi umbishop uma ngabe uzindla ngelivi laNkulunkulu kukhona tingelosi leti attractwa imicabango yakho uyabona uma ngabe tingelosi ya attracteka kusho ukuthi kukhona lokunye lokuthi attracteka uma ngabe sohamba ngendlela lengasiyo excuse me ngamanye amagama kusho ukuthi lokho kufanele ukuthi umuntu athi ikakhulukazi thina emaKristu asikwathi ukuthi masikhuluma livi laNkulunkulu uNkulunkulu urelease impi yasemazulwini noma ngabe lento ibukeka ngiyayisaba kodwa angikhulume livi lithini livi laNkulunkulu uNkulunkulu urelease tingelosi tasemazulwini titawukulwa impi makabongwe Jesu so namuhla entsambama ngifuna ngingakaphethi ukuthi ngisho ukuthi kakhulu indzaba isekuthenini lelivi laNkulunkulu alingasuki kuwe kodwa lokungona sibili kwenta umuntu anqobe tonke timpi lasuka bhekene nato akusiwa nje ukuthi ufunde livi laNkulunkulu kuphela kwekuthi uNkulunkulu abe naye uthi uNkulunkulu ngitawuba nawe njengoba benginaye naMose nawe ngitawuba nawe ayikho into ledlula ipresence yaNkulunkulu kunanoma ngabe ngisiphi isimo losuka ubhekene naso umqele uNkulunkulu ukuthi bani khona Nkosi bani khona Simakathe uyabona sinenkinga namhlanje lesibhekene nayo emhlabeni kuyakuthi bathi bakhona abantu labakhe ama regulations ama constitutions ama church laws or whatever kubekwe eceleni labo bantu kubese kuyophakanyiswa tinqwadi temthetho kubekwe eceleni moyo loyinkhwele kuyophakanyiswa letinye tinti imihambo yemasonto moyo loyinkhwele must take charge yayo yonke info lesiyendabo awu makabongwe Jesu moyo loyinkhwele must take charge uthi ke uNkulunkulu lelive ngininika lona kodwa ukhuluma na Joshua is representing the community or the nation of Israel tonke tintfo lebe banikwe tona bethi la esandleni saJoshua andike thina tonke tintfo lesinikwe tona tila esandleni saJesu uma ngabe sikhonda Jesu sinako konke lokutethembiso leNkulunkulu asethembise kona asingesabi asinganqini okanye sisibena ukuthi hey angathi noma kutakwenteka noma kanjani lokhu uNkulunkulu lakwethembisile ngaJesu sinako uma athi umbhali nginemandla ekwenta konke ngaye Kristu longiqinisayo yethemba lamandla ukuthi akhona wakhulume lamandla esimeni sakho ukuthi nginemandla ekwenta konke ngaye Kristu lomqinisayo noma ngabe ngikusiphi isimo nginawo emandla this power akabonwa amen they are invisible as long as siqhina budlelwane bethu naNkulunkulu buphilile as long as sihamba kulendlela sithineke namuhla singena kulendzaba yesethembiso sakomoya kumba ngakushiyi lokho sengitaye emaphethelweni kwekuthi lesizwe saka-Israel asizange sikhona kungena eKhanani bonke labadzala labaphuma eGibhithe abazane bangena eKhanani kwasekusele umnyaka munye ukuthi bangene eKhanani kodwa ngenxa yokungakholwa badonsa for 38 years
bafa bonke labadzala kuze kuthi kutongena labakholwako even laseKenani. Babili kuphela labangena, kwangena Joshua na Caleb. Leni Joshua na Caleb. Le gama lelithi Joshua lisho ukuthi salvation Joshua. Kodwa Moses waliguqula le gama wathi Hoshea. Le gama lithi Hoshea lisho ukuthi Jehovah is your salvation, or Jehovah your salvation. Lokho ukuthi Moses wathi cha insindiso ivela kuNkulunkulu. Le gama lithi Joshua lisho salvation, lisho a redeemer, a savior. And li gama ngalabanye amagama lelisho ukuthi Jesu, leli gama lelithi Joshua. Now nifuna kusho ke bazalwane ukuthi lokunye emagama ethu anento lethide bayathanza kabathanzi ligama lakho linento lethide. Mina nje lami nginguDavid. David was one of the greatest king of Israel, a king after God's heart. I may not be after God's heart, but the name David lenganikwa batali bami linalokuthide batali bami leNkulunkulu abembulela bona ukuthi abanginike legama lelithi David okanye Dumsane, ligama lendumiso, the praise. Now David was one of the great praisers or singers or worshippers of Israel. So uma ngabe senza umsebenzi waNkulunkulu kufuna sikubuke ukuthi emagama lesiniketwe wona ane ministry thide lapha kiwo. Sisawulala namhla kusihlwa. I want to say to you, mntwana kaNkulunkulu, there is an angelic being discharged by God on your behalf. And you do not worship the angel, you worship God, and God discharge angels over you. As long as ukhuluma live la nkulunkulu, ma ukhuluma live la nkulunkulu, ati ma ubo 103 nangaphosisi verse 20, ati nine maqhawela nemandla nani dingelos leniva nibese niyalenta live la nkulunkulu. Funa wathi simo sakho khuluma livi la nkulunkulu esimeni sakho. Noma ngabe si hopeless kangakanani, khuluma livi la nkulunkulu. Qabanga livi la nkulunkulu. Zidla ngelivi la nkulunkulu. Lingasuki kuwe, liya attracta emazulu. Uthiteke Bishop Shotgun semphetha wathi nesikhathi kukwesha lengelosi yankulunkulu. Lo mhlaba lesiphila kuwo awufuni into lene vacuum, awufuni into le empty lengenalutho. Emadimoni athatha indzawo. Qaphela ke lamlonyeni wakho ukhuluma ngalethi inzebethe emlomo wakho. Uqabangani, uzindla ngani? U-attracta evil spirit by so talking. Let us pray. Babelon manje sesibongile egameni lika Jesu. Sibonga Nkosi livi lakho lese silifundile Nkosi, saphinde futhi salinambitha salihwabula, sahlwabula Nkosi, salidigesta ngoba ngilo lodwa leliphilile. Sibusisa ngalo Nkosi egameni lika Jesu. Uphinde uqosha Nkosi bonke bumnyama baloku kuphila. Usende Nkosi siphile sekhanyeni kwakho. Sibusisele Nkosi nabagulako. Ngiyabathandazela Nkosi ukuthi bakhulume livi lakho Nkosi esimeni sabo. Kwathi ikhona inyanga enkulu uJesu ligama layo. Sibusisele Nkosi nabasematilongweni kwathi bathi ukhona umkhululi wethu boshwa egameni lika Jesu. Busisele Nkosi lonke hlobo lebantu ngoba alikho livi lakho lelinga-address ekuphileni kwethu. Kwente konke Baba wethu lebushe nophayisa nokhathimiswa kwelakho ligama Jesu manje naphathe. Amen. Thank you very much bazalwane. I'm sorry for indaba yokuhamba kwagesi bekhona lokho kuthiwa but it's a 10th hour. Akhona kuhle 8th hour kuhle kuthathwa gas
uphinde futhi ubuye. But nje live la nkulunkulu ngiyawulishumayela sikhathi sivuma noma singavumi emagadget nginawo ngwalungiselele nje live la nkulunkulu ngoba ngabidwa umbishop Mabuza noma sayangasekho emhlabeni wathi wamshabalala. You must create an environment letawukwenta ube comfortable with your calling. May his soul rest in peace to rise in glory. Amen. Busisekani ke bangcwele wherever you are, in Jesus' mighty name. Amen and amen.